Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, saya panggil Ayahanda, Bapak Insinyur Sudirman Meru, baru saja tadi menyampaikan sambutan. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan hidup untuk beliau dari pikiran dan kerja-kerja keras beliau, sehingga apa yang kita lihat pada malam hari ini, masjid ini berdiri kokoh, dan insya Allah usaha kita semua dan kita tawakal bahwa masjid ini kita akan lihat jadi sampai 100%. Yang kami muliakan dan kami takzimi para orang tua kita yang sempat hadir, para pejabat, para imam dan tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, beserta seluruh tamu undangan yang mohon maaf Bapak Ibu sekalian, de'na uteppui asenna tacidi-cidi. Saya pribadi ketika masuk di masjid ini teringat sekali 14 tahun yang lalu. Saya masuk pertama kali di Sengkang langsung di Masjid Nurul Asadiyah Calacu. Waktu itu masih Pung Haji Caba almarhum yang memanggil dan Pung Haji Elang. Jadi alhamdulillah 14 tahun yang lalu ini saya hadir kembali dengan peringatan Isra Mi'raj. Jadi engka tema nakka panitiata rahasia peristiwa Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah, sebenarnya mungkin harapannya adalah menjelaskan rahasia-rahasia di balik peristiwa Isra Mi'raj. Sitongenna ko to mabbicara hakikat, makkada aga sitongenna hakikatna peristiwa Isra dan Mi'raj itu disebut di dalam Al-Quran. Linuriyahu min ayatina, untuk mappitangngi tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala lao ri ale malebbina Nabitta. Jadi iyaro Nabitta yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo, sitongenna melo ipitang tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Itu hakikat intinya. Tapi iyaro tau panritae narekko nabahasi peristiwa Isra dan Mi'raj, besar pengkajian itu lari lokkui sempajangnge. Jadi lari lokkui sempajangnge. Na iya ko to mabbicara sempajang, tannia peristiwa Isra Mi'raj e napammulaiwi na engka yaseng parenta sempajang. Apa iyaro Nabitta wettunna ijempu okko malaika'e untuk ipallalempenni, massempajang memenni. Nasaba ipaleppangngi okko Madinah, massempajang dua rakang atas perintah malaikat Jibril, ipaleppattui okko Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Ipaleppattui okko Baitallahmi. Onronna Nabi Isa jaji. Ibawa toi lokko Masjidil Aqsa, Nabitta mancaji imang dari semua nabi dan rasul yang telah wafat. Jadi, iyaro sempajangnge tennia pakkasiwiang baru. Jadi, tennia peristiwa Isra Mi'raj mana nengka parenta sempajang. Jadi, engka memenna sempajang najama sininna nabie, nautusu'e Puang Allah Ta'ala, mappammulai Nabi Adam lettu Nabitta engka maneng assompanna lao ri Puangnge. Cuma demi gaga tau panrita gangka iya essoewe uruntu penjelasanna. Mungkin ada di antara kita yang menemukan, mungkin guru-guru mulia kita di Sengkang ini karena kuat mengkaji kitab, weddissa engka naruntu pekko modele'na sempajanna nabi-nabi maddioloe. Nasaba iya ko okki korangnge secara umummi narampe. Nabi Zakaria massempajang, Maryam massempajang, Nabi Isa massempajang. Tapi degaga penjelasan secara rinci makkada maga modele'na sempajanna. Sehingga maega pattaro tau panrita, iyare'ga bicara tau panrita rampei makkada engka sempajang, cengami mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, termasuk ni sempajang. Nasaba makkada iyaro sujud roko'e, engka biasa ulolongeng ku lalenna siddi kitta dalam kitab Risalah, makkada Nabitta mana nengka sempajanna sujud roko, iya tomiro nillau pakkasiwianna malaeka'e sitongenna. Jadi engka sejarahna makkada iyatu malaeka'e ko langi pertamae massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, tettongi massompa. De nengka napaja massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, gangka kama lino. Tapi salama ipancaji sitato-tatonna makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Di langit kedua itu roko. Makanya dalam sholat itu ada tujuh gerakan. Na iyatonaro pitu susu langi nola Nabitta, iyatonaro nillau sininna modele'na pakkasiwianna malaeka'e, nillaui Nabitta sarekkoammengngi naengka ipammessengeng untuk alena. Sehingga gerakan sholat itu menjadi tujuh, dan juga tubuh yang tersentuh ketika kita sholat itu juga tujuh. Dua pala lima, dua uttu, dua aje, ciddi rupa. Dan itu ada rahasianya, Bapak Ibu sekalian. Pak, to mabbicara rahasia, sitongenna orang tua kita mengatakan, iyatu ko rahasia, dena tu gaga ipau. Alhamdulillah. Jadi memang kita buka sebenarnya hikmahnya. Angka tujuh itu angka istimewa. Kenapa anak yang lahir 7 hari kelahiran nappa iakikah? Iya ko dena to sempa itambai 7 ngesso, itu lagi menjadi angka tujuh. Iya ko demo pa to sempa itambai si 7 hari. Kemudian yang kedua, 7 taung umuru'na anana'e nisuro massempajang. Itu bukan 5 tahun. Kenapa angka tujuh lagi dipakai? Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga tujuh putaran. Langit itu tujuh susun. Tanah itu tujuh lapis. Salat itu ada 17 rakaat. Suratul Fatihah itu ada tujuh ayat yang berulang. Sehingga engka dua tellu tau panrita yang mengkonsen di dalam ilmu hikmah itu menarik ibarat atau menarik hikmah di balik angka tujuh. Iyanaro kapang naggurui tomatoatta riolo, namega pakei angka tujuh e, nalai sennu-sennuangeng. Istilahnya idi tafaul, ko ipabbasarai. Iya ko idi makkeda sennu-sennuangeng, bettuangenna sesuatu yang disandarkan untuk menjadi doa. Iyana riaseng sennu-sennuangeng. Jadi sesuatu yang disandarkan dengan pengharapan menjadi doa. Jadi engka gaga ipigau, mancaji paddoangengngi akkattana. Iyana riaseng sennu-sennuangeng. Jadi itu tidak salah. Nabitta napoji sennu-sennuangengnge. Apa namo bangkunna Nabitta engka to asenna. Untana Nabitta naleng aseng. Jadi, iyaro Nabitta, dia punya unta, nalengaseng. Idi kongka sapitta, bembe'ta, degaga asenna. Jadi, pisoe lagi okko bola degaga asenna, mere'mi kapang. Iya. Jadi, kenapa? Itu supaya kesannya bahwa semua benda ini adalah hidup. Dan itu berzikir. Dan Nabilah yang paling tahu bahwa semua benda itu bisa berzikir. Degaga benda okki lalenna lebo'na iya tanae de nasikir. Degaga. Makkedaki batue benda mati, tania. Dan itu sudah diteliti bahwa batu itu sebenarnya bukan benda mati. Iya. Jadi ko secara ilmiah, mammulai tabbukka bertahap. Tapi saya tidak mau bahas ke situ. Engka aga-aga melo ipetik, maraja karena kita lari sedikit ke sholat. Makkeda, sininna pakkasiwiangnge, ini yang pokok. Sininna pakkasiwiangnge, iya engkae napparenta Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, mappammulai nabi pammulangnge lettu nabi paccappurengnge, memang sempajangnge adalah alat yang paling pas untuk sipabbicara langsungi atae sibawa puanna dan tidak menunggu waktu, de'to napake perantara. Jaji tellu kelebihanna. Nomoro siddi de napake wettu, nomoro dua de napake perantara, nasaba iya sempajangnge memang, aja iyopu tu lima wettu itu makkeda itetapkan memang. Tapi iya sempajangnge tidak terikat saja oleh waktu, tapi juga dia bisa tidak terikat oleh keadaan. Ita gere. Ko melo ijokka tauwe. Makkedaki di musafir, mau melakukan perjalanan, disuruhki massempajang. Itu sholat tidak terikat oleh waktu, tapi keadaan. Nasaba to melo mallaleng sehingga ijamai. Engka to sempajang yaseng istihara, kega wettu nijama. Narekko, tapi saya harus anukan dulu ini. Iya ko sempajang sunnah istihara, nappasangengnge gurukku, saya ndak tahu kalau di antara kita ada yang tidak pakai, tidak masalah. Tapi mursyid kami tu di tarekat mengajarkan begini. Iya tu sempajang sunnah istihara sitongenna ijama setiap malam. Jadi cicapi pakkoling. Iyaro sempajang sunnah istihara sitongenna sikanja-kanjana wenni-wenni ijama. Aja naiya ko engka pa masalata, nappaki massempajang sunnah istihara. Jadi, biasana sempajang sunnah jenne, sempajang sunnah toba, nappa massempajang tahajud, nappa massempajang sunnah istihara, nappa massempajang sunnah witri. Makkeda istihara aga asenna ijama, na degaga masalah yoloi. Makkeda tau panrita, iya onroie magguru makkeda, iya ampai ijama sempajang sunnah istihara setiap malam, nasaba melo isarahkan lokko Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng linota, aga melo tajama salama mappammulai mubba'na matanna essoe matu gangka labunna matanna essoe, sarahkangngi lokko Puang Allah Ta'ala, alena peppitera ko jelloka ko jama-jamang, napasibattu totu lokko atimmu matu makkeda iyana jolo mujama. Iyanatu nengka istilahna tomatoatta riolo ko engka melo najama, makkeda de'piga pappakedoku, nasaba memang setiap malam massempajang sunnah istihara, iyako engka okko atinna makkeda pigau'i, napigau'i, karena dia memang sudah minta petunjuk setiap malam. Iya masahoroe najama tauwe, iya masahoroe. Iyapa nassempajang sunnah istihara narekko engka masalahna. Sehingga pada saat dia sholat, masalahna mi tuli ningerang. De' to nakko maneng, tapi ada yang seperti itu. Sehingga iyaro tau panritata makkeda sikanja-kanja'na, dan itu yang saya yakini, Pak, Bu. Ini kan kalau kita ceramah banyak pendapat. Itu yang saya yakini, makkeda iyaro sikanja-kanja'na sempajang sunnah istikharah itu minta petunjuk kepada Allah, itu adalah dilaksanakan setiap malam. Nasaba de nirisseng makkeda iya meloi tengnga matu lalenna siessoewe, de nirisseng. Dia yang mengetahui apa yang akan kita lakukan dan aga apa yang akan kita alami. Iyako isarahkan idi pappitterengnga kega madeceng lokko ria. Nappa disarahkan, nanti dia koneksikan dengan kalbu kita. Iyako pakkira-kira tau lino, bettuangenna akkaleng ipake. Iyako engka camat, iyana melo no lokko kampongnge wargana, laowi jolo ko Pak Bupati mangolo, nappa lao, bettuangenna dena jokka lokko tu sidde kampong ko dena pole ko punggawana mangolo. Jadi iya matu isininna ro najamai sesuai petunjukna punggawana. Jadi iyako engka masalah nahadapi, ada yang tanggung jawab. Nasaba purena pangolo ko Pak Bupati, makko matidro sitongenna atuo-tuongeng linoe. Meloki jalani dalam satu hari, niga lebbi missengngi, niga melo yoloi, aga yoloi, masalah apa yang dihadapi, apa solusinya? Puang Allah Ta'ala. Makanya, pasabbiwi Puang Allah Ta'ala riolo de'na pamolei allalengeng atuo-tuongemmu. Iyanaro nakkeda, istikharakan kehidupanmu sebelum engkau menjalani. Iyanaro nakkeda ko bicara ogina makkeda, aja mupakedoi alemu narekko depi gaga petunjukna Puang Allah Ta'ala. Iyako pattareka tu makkedani, engkapi pappakedoe, nappa ijama. Tapi mega tau dena istihara, napake ro makkeda engkapi pappakedoe, tau kuttu iyatu. Apa dega petunjukna tuli mattajeng. Nah, ini yang saya harus luruskan sedikit supaya kita tidak keliru memahami tentang makna kalimat engkapi pappakedoe. Nasaba itu bahasa-bahasa orang dulu. Tomatoatta tapi napahang, nappani engka dasarna, cuma idi diterima secara langsung, kadang ada yang menyalahkan. Iya. Nasaba iyako ati na ipake, nasibettu mato sibawa Puang Allah Ta'ala, de tu gaga. Itu yakin betul itu. Iya. Nasaba okko mitu tauwe mappesanre, tau makanja akkatenniangenna. Yang kedua, ini yang kedua. Iyaro sempajangnge pakkakkasa, yarega makkedaki alat, de napake perantara. Iyanatu ampai satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma salat. De metto nulle taccampuru e. Itu gare ko to mappuasa na to manontong sinetron, de na batal puasata, namo siesso manontong sinetron. De na batal, tapi assampajang ni gare tanontong sinetron. Aja na sinetron, namo iklan mi batal toi. Kan begitu. Menreki haji, menreki Makkah untuk melaksanakan ibadah haji atau umrah. Weddingngi ma-HP. Weddingngi manontong. Bisa bicara. Dan itu tidak membatalkan. Tapi iyako sempajang itu tidak mungkin. Jadi, pole ri sininna pakkasiwiangnge, sempajang mettomi leang-leang. Iya, kata. Kemudian, iyana pammula okko mopi katabbere'e, nakko nakatabbere'e, sabbara'no, de nagaga weddingngi. Leanna. Semua itu adalah komunikasi kepada Allah. Dan salat itu tidak menunggu waktu. De nattaja wettu, de napada ko paddoangeng. Mattaja wettu. Nasaba iyaro malaeka'e tugasmi. Jadi, iyatu malaeka'e konnoi lokko lino tugas. Jadi, engka memang totu, engka yaseng malaeka Sabania, engka makai karupanna malaeka. Iyaro malaeka'e engka memang to jagaiwi lino, demi nairita. Tapi yang menjaga dunia ini, akkaduai tasselle. Noi ko assara'i, sibawa ko melo ittama subuh. Tapi iyaro malaeka'e jamae, jagai ko essoi, melo subuh nano. Sehingga iya makko massempajang subuh tauwe, inilah malaikat yang menjadi saksi. Tapi dua kelompok, malaikat penjaga malam, apa depa nenre. Mubba pi tanae tu nenre malaeka pajaga wennie. De metto nasalaiwi lino ko de napita tanae. Iya na de napita tanae ko itai, na de natedde pattangnge, de nasalaiwi. Tapi penjaga siang sudah siap-siap sehingga engka toni okko tunno. Makanya sholat subuh dikatakan sholat yang disaksikan para malaikat. Padahal degaga sempajang de nasaksikangi malaikae. Cuma sempajang subuh dua kelompok malaikat siruntu, sehingga di waktu subuh itu sholat itu istimewa. Iyaro nala dasarna istimewa. Namo tu passidekkae ko subuh de to napada ko loroi. Makanya iya ko iya aja tapole massempajang subuh nappaki massidekka, iya makanja narekko meloni massempajang subuh. Apa iya namasiang nakamenre'ni ero malaikae tu, sadaka ele mani tu, tanniana sadaka subuh. Bedakangngi sadaka pagi dengan sadaka subuh. Jadi iya namelo natama subuh e, namelo nabbattau e, okkoniro massidekka aja takkeda rewa pa pole massempajang subuh. Apa iyaro malaikae, iyamiro natajeng masiangnge, naenre nangnge malaika pajaga wenni, pada mako Pertamina to. Iya ko Pertamina, iyaro petugas ele, petugas wenni siba petugas ele siruntu ko ele. De nadde iya tu petugas wenni ko de nonro tu, de naubba petugas ele. Makko matiro malaikae, de namelo menre ko langi iya tu petugas wenni ko depi, de nano petugas subuh e, essoe siruntu yokko tu, sehingga dua kelompok malaikat, de na dua malaikat, dua kelompok, siaga eganna wallahu alam. Isininna lino najagai he, siaga na eganna iyaro. Naiyanaro malaeka millau doangengngi tau massempajang subuh sibawa tau massidekka subuh. Okkoni hikmana, hikmai. Nakkada tau matoatta riolo, aja lalo musalai masigi'e narekko depa napita tanae. Aja muassappa dalle narekko depa napita tanae, napusaiko tu jama-jamang. Mabela tu itu barakka. Iyanatu ampai Nabitta natteangngi lao pasae maele. Tapi de nakkoro to Sengkang de. Depa nasubu nalao. Iya ko tau mabbicara hikmah, bicara hikmah. Makanya saya sering sampaikan begini. Iyaro paddissengengnge, Pak. Saya dulu itu kan banyak menyalahkan juga. Is maneng kemana siaseng makkoro, magi nengka makkoro, kenro sakra, kenro rimala dallele. Kan begitu. Degaga ko korangnge, degaga ko haddesae. Ternyata nanti dikaitkan, oh iya na namassu. Jadi iyaro tomatoatta riolo penjabaranna langsung napalettukangngi. Tania dallelena. Jadi iyaro paccaramai riolo tau panrita tamaneng tappa langsung aplikasinna. Padai lona makkeda sambala goreng tappa napalenna kabami sambala goreng makkeda anre iya. Iyo pute makkokko aga paggamina, kenri melli ramica, kenri, oh, nakkutana maneng, maga ramicana, siaga pajjena, siaga anunna, depa nanrei. Nara dero matu nanre, nataro parotes. Ya kan? Jadi tugasna tau panrita itu meramu dalil. Iya idi masyarakat, iya ko narampeni gurutta, iya natu ipigau. Nasaba assele maniala, nasaba tania metto tugasta mallallu dallele. Iya idi tugasta mengamalkan yang disampaikan para ulama. Iya tabbali wita makkokkoe. Jamaah tosi toli mallallu dallele. Kega hadesana? Makkiro. Tapi dero matu najamai. Nggih. Jadi tabbali. Makanya te gurutta Saada, gurutta Kemali, Belawa itu langsung-langsung itu kongka. Ini napaggurungang. Jamai, makko gunana. Karena dia sudah membaca itu dan dia sudah mengambil dari ulama-ulama sebelumnya, guru-gurunya. Tau panrita, na iya Sengkang, Pak, insya Allah barakka'na Sengkang gangka 30 tahun, bahkan mungkin lebih ke depan. De nacappuri tau panrita. Aja na tamabela ladde cenga idi tau Sengkang. Apalagi gurutta sekarang yang memimpin As'adiyah, Profesor Doktor Nasaruddin Umar, itu bukan orang sembarang, Pak. Itu luar biasa beliau. Rugi ladde iya anak Sadia Sengkang ini kalau tidak mengambil berkah dari beliau. Kalau ada waktunya ke Sengkang, karena beliau orang sibuk. Saya saja, Pak Bu, terus terang, itu sangat takzim ke beliau. Makanya makkeda sambung sanad dengan beliau. Itu bukan orang sembarang beliau. Kita memuliakan para guru-guru kita. Ambil kesempatan, aggangkulleangengngi, nawedding. Malaki, yasengnge barakka tania, Pak, disseng aja itu. Iya ko derajat ilmu. Tapi berubah wita barakka e makkokkoe. Maderri ko loka bandara e, naso sas mala barakka ala mappotoi. Tania barakka ko mappotoi. Aga je tu masa barakka mappotoi. Asa barakka, barakka, barakka tapi ko mappotoi. Mana ke makalada menadodo barakka na. Berkah itu adalah amalia, amalan. Illauki okko gurutta, aga wedding uamalkan, Pung. Tapagguruka aga wedding uamalkan. Naweddingnga malomo kehidupanku, naweddingnga makko. Ko engka napagguruki, amalkan terus itu. Itu adalah berkah. Iya ko makkeda meki lolongeng barakka napaddissengeng mi Ta'ala, tania. Ilmu itu justru derajat. Tapi berkah itu adalah wirid yang diamalkan terus-menerus. Makanya kematian seorang santri ketika dia meninggalkan wirid. Iya nengka santri, okko Sengkangnge nasalai wiridna, tau mate na iya tu. Makanya wirid harus dimiliki oleh seorang santri. Napa'na santri na dega wiridna, sabaraki. Karena wirid itu adalah energi. Ya kene balon stronna. Nah, iya mitu bedakan. Yasengnge wirid amalan iya engkae ipannennungeng. Makanya saya tuh kalau ceramah sering menyampaikan amalan supaya tapigau iya ko de tulle jama maneng. Namo ciddimi. Makkeda ki kan, sappani kaminang magampang. Makkeda de apa ji gaga iya ko baca de gaga wisseng magampang. Iya ko de gaga baca tisseng ajjenne bawani, iyana rusak sijenne tajjenne siki wirid matosanna itu. Iya, iya bannaro tajama. Ajjenne bawani mataru, nangka motu la Bilal, he, iya Bilal. Makkedai Nabitta masija ko tama suruga wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga. Gara-gara jenne'mi. Namo iya mero tapannennungeng makkeda de gaga wisseng baca jenne tajaga, ina rusak silosiki majjenne. Iya bannaro de gaga bacana. Iya, iya, ko de gaga baca tapa. Tapi akkaresona paro, jaji akkaresoi memang topa tu suruga, Pak, yakkaresoi, Pak. Walaupun de gaga tau tama suruga nasaba amala'na de gaga, ko makkeda amala de gaga, Nabitta lagi pura paui. Nasaba de metto baja genna amala e, makana kunci masuk surga itu cuma dua. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami tu dua e. Makanya magi to massempajang, isappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi na to massalawa, isappai syafaatna Nabitta. Kaya miro. Aja takkada amala, oh, de bajang. Iko lo genna amalata, 5 menne massempajang, sitengnga jangi maggosip, nabangkerro ko tu 25 menne. De bajang, iya to namaega paringngerang lesse de na. Aja takkada jamaah iya di jamaah manyameng motu de namega urusan. Iya ustaz e masessa to. Mapa ko melo ni maccarama ustaz e nasempajangi sako tu nakkada, aga naipau matu itu lima ko tu. Kadang itu terganggu. Makanya kita itu berusaha pikko carana naleppa. Semua orang ada masalahnya. Tapi biasa ukaji, napodangnga gurutta. Saya tidak berani itu, Pak, menyampaikan bahwa beginilah makna hadis Nabi, saya tidak berani. Setelah saya pernah ditegur itu. Engka biasa ceramahku dan guru kami menemukan, mursyid kami naruntuk, nampareng, makkeda, usahakan nak hindari mengatakan, "Menurut saya," hindari itu. Magai supaya de mumasessa matu ko suri munri. Apa tania kapasitasmu berfatwa. Nggih. Siaga haddesa ya pala nappa weddingngi berfatwa, 600.000. Minimal. Hadis diketahui baru bisa berfatwa. Makanya Imam Bukhari sibawa Imam Muslim, siaga haddesa nariwayatkan Imam Muslim, kurang lebih kan 7.000. Imam Bukhari kurang lebih 8.000. Jadi kalau 7.000 dengan 8.000 ditambah, Bukhari Muslim saja itu belum berhak berfatwa. Makanya Imam Bukhari de' tu gaga fatwana, de' tu gaga makkeda fikih Imam Syafi'i, Imam Bukhari, ndak ada. Makanya Imam Muslim dengan Imam Bukhari itu bermazhab Syafi'i. Padahal muhaddisin e. Alena riwayatkan hadis e. Jadi yako yale analogi makkokkoe, makkeda iya tu Imam Bukhari siba Imam Muslim apoteker. Iya Imam Syafi'i dottoro. Jadi namo jago te missengi pabbura, ko de' disseramui, de' nacocok mancaji pabbura. Naissemmi makkeda Panadol asenna iye, pabbura. Tania dottoro alena. Jadi yang membuat resep itu dokter. Tapi yang mengetahui obatnya itu adalah apoteker. Makanya Imam Bukhari siba Imam Muslim periwayat hadis, tapi dia tidak berfatwa. Nasaba orang berfatwa harus minimal dia tahu 600.000 hadis Nabi. Na 7.000 mi hadis nariwayatkan. Dibaca. Itu ni gare. Na makapoi ga tau makkokkoe, Pak Muhammad. Namo tamma'na Bukhari Muslim nabaca tappa mappasala. Engka lalo barani maccarama naseng degaga jaminanna iya tu gurutta sengka salama. Degaga jaminanna itu to panrita itu salama, yang ada dijamin Rasulullah. Namo iko, de toga jaminanna. Nappa makkeda ini kana curi, makkeda ulama Syekh Albani, namo Syekh Albani de toga jaminanna tama suruga. Ko makko ko meki mani, bahkan ada mengatakan, "Ndak usah bermazhab, tinggalkan Syafi'i, tinggalkan Maliki, kita kembali kepada Rasulullah." Tapi nattengi bermazhab, tapi dia ikuti pendapatnya Syekh Albani. Ini gare. Nattengi pake tau panrita, nappa alena pake tau panrita. Pikku yaseng. Pada ko nattengi manre bembe, tapi manre sambal goreng. De tu kako ko Sengkang makkoro to? Iya, alhamdulillah. Salamamu itu to Sengkang, ngokko mi kampokku makeka. Tapi samanna mega nittamo ko mai. Iya, na de ni pallempurengi, de tapahangi. Saya itu diprotes, aja na pendapatmu na, nasaba depa nadapi kapasitasmu passu pendapat. Makanya ala bawanni ero pendapatna tau panrita, mapalaengngi haddese'e, missengngi kaidana, iyanaro muala. Iya matu ko itanai, ko kosori monri makkeda mana koro pendapatmu Yusuf, akkeda banno Imam Syafi'i makkeda. Laono tanai ero. Makko menari amatu. Iya ko engka pura waccara mana akkeda, mana koro pendapat'e? Imam Syafi'i makkeda, pendapatna Imam Syafi'i. Laono tanai Imam Syafi'i. Iyanaro mewa sipappalolongeng, iya maccioma. Pada mi mati di jamaah makkeda, mana koro pitanaiko ko malaikat, mana koro pendapatna? Ustaz Yusuf makkeda. Laono tanai Ustaz Yusuf, makanya itu Ustaz de coy monri tu matu tama. Makanya banyak ulama-ulama tarekat itu ndak mau keluar ceramah. De na melo, okko metto mi onroanna, de na me massu. Namo muri na naita jo, de na wedding tarima cai muri, na panrasa-rasa mi matu. De na melo, bahasa tattellu mi tattareppa, iya Ustaz e makkokko, iya napoji ko viral i. Pai makkeda viral itu, Pak, musibah. Musibah itu. Makanya kadangkala itu saya stres gara-gara, Pak, pertanggungjawabanna, Pak. Rasa kamai magampang, oh, marejjing. Manyameng ni tidi, de gaga, pokokna lai paressa cedde. Makanya ko engka tau, Pak, na cedde mi urusanna, cedde tomi tu paressa. De namai, maka iya tu ampai Nabitta nillau, nalami deceng nangka paddoangenna Nabitta, poponcoki umuru'na ummakku aja namalampe. Nabitta metto millau. Iya, nattea memetto, makkeda metto Nabitta, Puang, aja tapappadanga kasi umma'na nabi-nabi maddiolo yang sampai 900 tahun umurnya, untuk ummakku likulli syai'in asabi wa asabi ummati baina sittina wa sab'in, antara 60 70 tahun. Magai, mitau i Nabitta ko madosaki, namega ladda dosa ipigau, nametta ipertanggungjawabkan. Iya, ko engka tau, Pak, 900 na taung umuru'na napaboto, na minimal 200 na taung boto tu. Tapati paressa. Iya, iya, narubata namalawai. Iya lagi ennengnge pulona ko paboto, maderriki mangingi mite, kada we demo pada mate iyaro. Paboto e. Eka makkiro. Demo pada mate ro, padahal de nawedding makkoro, messina ilodong e, Puang, talengngi hidayah. Aja, aja tilodong. Makkeda, makkeda demo pada mate. Nggih. Jadi kadangkala dalam kehidupan itu begitu, Pak. Nalai de Madeceng nilawi Nabitta, Pak. Pada mi ko engka camat, na tellumpuleng mi majjaba, de' namette paressa. Bupati na tellumpuleng mi na pensiun na paja, de' namette paressa. Iya ko duai periode de', lai ladda-ladda. Ya, makkiro. Iya. Berat itu. Pada midi caleg e. Iya. Iya. Iya, prinsipku iya, Pak, idi caleg e. Tellu aga-aga pasti akkatenni massa. Iyatu balehoe, gambara pole yolo, kosongngi monri, pada matipa la lima itu. Mallisa okkoe, mallisa i monri. Dari depan itu nampak mungkin keindahan karena jabatan, tapi dari belakang nanti amanah tetap akan dimintai pertanggungjawaban. Tingerang. Jangan sampai gambar yang di depan ini bagus, tapi nanti di belakang kita kosong di akhirat. Mestinya lele wali, Pak. Jadi niatkan semua yang kita lakukan itu untuk akhirat. Makanya aja gaga caleg masekke. Aja. Mabessaki. Saya selalu mengatakan, mestinya caleg itu selalu bagi-bagi sedekah. Iya. Sidekkaki. Nappai pau, aja mota sogo, Pak, de' nawedding. Iya ko engka gaga talengi te, tapodangi kada tillau doangengnga, engka hajjakku. Meloka mancaji anggota dewan, tillau doangengnga, nasaba iya ko iya miro, Pak, iya berengnge nappa me suro todoki, de to menre. Ko iya mitu. Pak, maderri engka yase'na. Iya. Iya. Apalagi ko makkada de cau i, de gaga. Apa iyatu insya Allah na tau Sengkangnge dua, insya Allah utoddoko sibawa insya Allah de utoddoko. Jamo tama tempa ko makkada insya Allah dua mopa tu. Kadagi insya Allah utoddoko. Makanya minta supaya kita didoakan. Iya pekko de nailantiki okko lino ko bisu ri monri. Berbuat saja. Dunia ini tidak bisu, Pak, dan dia tidak buta. Pasti dia mengukir sejarah. Iya ko deceng, de namungkin talemma, pasti mubba. Jama ko to. Makotiha. Iya ko deceng itana, pasti deceng asele. Makanya niatkan saja, iya na makanja mo niat, insya Allah. Iya tu bakkuncinna bawa ku bawa ilalang. Makana ko meloki dijokka, ustaz, mako maneng. Pakessingi jo rampenna nyawa. Nipakanjaki pangolona tie makkeda manessa moga je ibadah jokkang, iya ko manessa ni jokkani, insya Allah. Iya pe ko engka tau nilai makkeda makko memang kehidupan, de gaga tau, iya ko meki puaskan itu de gaga lalenna, Pak. Lao lagi, unda lagi, lao ko bola manre, maderri mega maddareke nama pesse ladde inasa paggamina. Iya, manessa ipanre iya. Iya. Mappabbottingi maka toai ga cincolanna. Naseng mapejje sate na cappu mi lima toddo. Iya, de gaga, de gaga. Deceng ro manessa ko deceng. Makanya tinggalkan itu aja. Makanya kita harus lari ke langit. Jangan mengambil penilaian manusia, tapi tunggulah penilaian Allah. Itu aja kuncinya. Iya mitu tau de na masussa make itu. Jika kau niatkan awal karena Allah, maka juga kau harus selesaikan karena Dia. Jangan berhenti di manusia. Jadi itu ko massempajang, ini mega tau makkeda, "Makkuamiro sempajang aja mo tanu, wedding jaji itu derajat." Iya tu yampai, Pak, makkeda ko engka ibadah, ko deceng mo tajamai matteru. Iya ko mega cincolanna te pesan. Tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Itu, iya, ya mikirnya yolo bolana yolo tama suruga masessai. Nalawai matu. Makanya saya sering menyampaikan itu. Kemudian, kadaka ona sempajang. Iya ko engka masalata. Iya ko engka masalata. Iya ko paddoangeng tapake, kami si pinalaporo malaika itu. Apa engka malaika tugas maccata, iyaro nakka siang malam no. Engka to malaika, iyamiro bajjamanna ko mappigau i deceng tai cata. Millau doangngi tauwe na cata. Tapi iya tugasna iye, Kamisi pinalaporo. Esso Kamisi, setiap Kamis melapor. Makanya Nabitta mappuasa ko Kamisi. Nasaba okkuiro istor ibadahna. Distor dalam satu pekan. Iya ko sitaungnge nisfu Sya'ban. Iya ko minggu-minggu e esso Kamisi. Okko ni maderri masalah. Esso Sattu tu mangillau doang. Nappa icata. Esso Aha mangillau doang si, icata si. Na meloni ko itarimai. Na depa nilaporo. Nappa icata. Esso Sining icata mopa. Salasa, Araba, Kamisi pi nappa ilaporo. Iya ko maccanringi lakkaita ko ahai masessai. Apa namo tuli tu millau doa je, magani je kasi, na depa nalapori malaika. Kada sabara ko Kamisi pi ulaporoi. Na mesa botting Araba, labaran itu. Ini. Akkale barakanna mi awalengnge supaya tembasi tapahangi. Magi nakkoro? Iyanaro nillau Nabitta. Puang, talengnga pakkakkasa, aga wedding upake, napake to ummakku matu, iya ko engka masalana, de nattaja kasi. De nattaja Kamisi pi nappa ilaporo. Langsung ko engka masalana, sipabbicarai di Puang. Iyanatu nayolli tarimai sempajang. Ah, engka masalah ini. Maderri purapi massempajang to millau doang. Di, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nappai nakalimanna, makkeda malaikat, "Oh, terlambat ko, Bos." Kan makkiro, napurani tunna, nalekko kesempatan, na kesempatan je tunna, sipabbicara wettumu mangolo, sipaddua, dena je tu campurui. Iko mani na Puang Allah Ta'ala, magi nappa siko millau ucata situ, Kamisi pi ulaporoi, sabarako, nakene onna millaui langsung. Kan makkiro. Pada ko tello siruntu Pak Bupati, sioloanni de nillau, nomani lako Pak Camat, nappa to millau, makkeda Pak Camat, "Oh, bebe kappa tau iye, bolehni siruntu Pak Bupati, olo koro nak millau, na de millau e." Makko mati sempajangnge. Makanya setiap masalah itu pasti ke sempajang, Pak. Pak, bukan itu kare. Ko meloki jokka, sempajang sunat musafir. Magi na to massempajang, nangka mo doa musafir. Nangka na doa musafir to. Na iya pala mana mo, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Meki menre kendaraan, "Bismillahi majariha." Nangka mo paddoangenna roe. Magi na to massempajang. Iya ko paddoangeng Kamisi pi nilaporo. Iya ko sosinitta jokka rabata rewa, na depa tu nilaporo tangka rewa. Kita kere. Ah, makanya Nabitta makkeda de tu gaccau iko sempajang. Apa dena mupake perantara. Pada ko meki lao Jakarta, angoto ni gare lao Jakarta, tena siula nappa ki lettu. Mala sauli maccanne. Tapi meki lessi, melessi, akkapala waeki. Melessi. Nulle duangngesso duampenni lettuki, tapi engka mopa melessi, appasawaki. 2 jam mi lettu'ni, tapi engkapa malessi, attalipongi. Itu. Ah, iya nonna mattalipongnge sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Makanya salat itu engka tau panrita makkeda talipong tu loko Puang Allah Ta'ala. Iyaro maknana. Itu rahasianya sebenarnya Isra Mi'raj, Pak. Kan 11. Tapi iya ko merampe maneng iyaro, ya cau tania idi. Apalagi tette sera onna waccarama sijanni. Jadi, iya. Ha? De' je umeppajai makkadama tette sera onna waccarama. Lewat kutana le. Sitongenna, iya ko to melo lalungngi makkada aga kongnge. Iyaro na Nabitta kan nilaui. Apa purani nita siksaangnge okki lalenna naraka kada Muhammad, iya ko tamai ummakku ko liwa rajinna. Liwa rajinna, na rata-rata tau metta e tu, ettapa gaji icalla. Iyanaro nilaui supaya maponco umurutta. Iya. Yang kedua, Nabitta tu millau toi, aja na to sogi ladde idi umma'na. De tu gaga sogiranna umma'na Nabitta pada mulle liwengngi sogiranna Yahudi de gaga. Naillau metti Nabitta, iya na maladde matanre dalle'na, panonorang. Aja na maladde. Kecuali malaboi mabbere, mabbere, talengngi buah, tapi malabopi mabbere. Iya ko de nabberengngi matu, ya tacabu toi. Makanya engka tu tau madeceng, naratta de waramparanna, karena dia tidak amanah. Iyanatu nakkeda Puang, apa tau panrita, nauji ko tu Puang Allah Ta'ala, ko engka gaga nalekko namuabbere matoi, makkeda wedding memang moi titipa iya harta iya tauwe. Iya, engka metto tu tau yaleng agaga de nasubbu. Tuli tamami bangnge, nappa tuli maddareke. Iya, sisenna laitipu kota yala dina, nappa nasappa ustaz. Jadi ini kuncinya. Makanya upasengi, Nabitta tu minta. Makanya, Pak, Iya kene engka paddodoang wedding to mello doang, lebbireng miko to mello doang kasi-asi. Makanya tu pattasawufue nalebbirengngi kasi-asi na sogi. Lebih baik dia miskin harta. Sebab mesti pertanggungjawabkan. Nappa ni tau kasi-asi, Pak, ko suri munri maka nyameng. Ya ko mahandu-handu mi nasulara ponco. Nalalok yolona malaika, nakkeda aga ji minta na iya ko na de tu gaga umba, terubano tamai ko. De tu gaga wedding bawa. Iya, makkeda makkangkata ka babi, kade makko bamba ya, ya teruno. Iya. Maka nyameng. Aja nana ko pasori monri, ko bandara. Iya ko mega barang ilegga mana pangerre, ilegga jantangang, ilegga cicing, ilegga pokoknya ko tibana colo ilegga, tasa iparessa mana. Iya ko de gaga materru bami, de anoni okoro. Pasiterru bawami. Iya ko tau mappangerre, udah lega maneng, iparessa maneng, iyo betul tau de gaga materru-terru. Makkiro kali berkenna. Makanya pada mitu, Pak, tau sogie, taja tu mega iparessa, tau kasi-asi kan manyameng. Makkiro. Bettuanganna kene engka lalenna. Ma iya miro idi tuli makkeda, "Weh, aga na tu ko de gaga, ko de gaga." Sebenarnya di situ. Di pada hakikatnya di tau de nasogi, de wakkeda tau kasi-asi ya. Tau de kasi na mega waramparanna. Aja tamasussa, wedding jaji magi de nalengi Puang Allah Ta'ala waramparang, nasaba iyanatu carana Puang Allah Ta'ala supaya weddingngi salama. Iya ridi yalengnge waramparang, iyaro carana Puang Allah Ta'ala makkeda mammagi-magi wale waramparang engkae nale, nawedding napakkeguna, nawedding salama. Imakkuami tu. Jadi harta bisa menyelamatkan, bisa mencelakai. Iya tau de gaga, tapi iya tu kokkui tasawufu e, Pak, de tu gaga sitongenna ko to mabbicara, de tu gaga tau sekke. Saya ngaji itu, besok tanya gurutta, kenapa di dalam tasawuf itu tidak ada bab kikir? Yang ada itu bab tamak. De gaga tu bab sekke. Makkeda gurutta, de metto tu gaga tau sekke, tau magala mi millau mega. Ya, sitongenna dalam tasawuf itu tidak ada kikir. Jadi, ko engka tau makkeda maka sekke ya, anu, de tu nama sekke, iko magala millau. Aja nagere millau tanna de nama sekke. Karena harta itu sudah dicukupkan dan dilebihkan. De gaga tau kurang waramparanna, dicukupkan dan dilebihkan. Makanya aja namillau. Iya. Isuro mo mabbere. Apa iya waramparangnge ku muabbere muita tai tambayakko. Iya miko de muabberengngi de to tu nitambayakko. Kan makkuamiro. Iyana tu ampe makkeda ka abessaki aja tamasekke. Nappa niko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Iya, iya ko passempajang ite palingan makkeda de to mateppe. Tapi iya ko passempajang namasekke makkeda te passempajang bammi atu. Ita ni kare. Iya ko engka parema 10 taung nappa tuli mabbage-bage, limangngesso mi tuli massidakka, makkeda tauwe kau tau pakanja'na pada 5 taung lo pero. Iye, jadi ko meki yaseng tau kanja abessa bawanni. Iye, onro kanja'na tau mabessa e, Pak, namo tau sekke e poji toi. Tapi onro jana tau sekke e, namo tau keddi e cacca toi. Asa sekke patianu maladda pi alena. Iye, jadi abessaki, iya tu tau mabessa e, Pak, ipoji. Tau mabessa pojiwi, tau masekke poji toi. Nappani mabela pole naraka tu macawe pole suruga. Iya tau mabessa itu, Pak, napano naredam amarahnya Puang Allah Ta'ala. Murka Allah itu bisa diredam dengan sedekah. Jadi aja muta bata ko passidakka, insya Allah. Masigi ta tala kesempatan. Apa iya nabbangun masigi mo te manessang ke istanana ku lalenna suruga. Aja na ciddi ma masigi tonroi massidakka, usahakan ya ku iruttungi masigi tonroi massidakka, sabaran. Ko ciddimi, yo poko megai. Mega to laleng. Makanya masigi ta ibangun, dessa ka depanna iruttung, ko me ruttung melo iruba makanja'na luar biasa, mungkin sekitar 50 tahun. Depa na tadde modele'na. Makanya upasangi assidakkaki, namo sisa mi semmeng, yang penting engka passidakkata. Aja na di tabbereje. Berengi barang, kessi siddi oto tassurong. Apa iya ko dui, iya narapa panitia nalengi teko tak cappusi. De nonro. Tapi engka appalanna, de mi napada ko kessi. Pada aga panitia manre kessi ko rapai. Tatta napada ke, kenri melo lao na de nadekke. Iyanatu ampai mega tau tu ko masigi, tappa mallelami, makkeda seko sasam, seko kessi, seko pakko, pokokna abe Mabbereki kasi siddi oto, maga mana cilakappa idi, ko de gaga waramparatta tulle tapalesse lokko siddi oto kasi 10 sa semme, nasiaga idi ganna to Sengkang. Iya ko engkana Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana okko lalenna suruga. Namanassa tongga hotel ta ko suruga. Makkeda ko de nassempajang, namo de nassempajang. Namo ko engka ko tu paboto, pa de nassempajang, nabberek semmeng okko masigi, engka bolana ko suruga, de tomi natama. Iye, apa makkedami bangungang, de nakkeda patamai. Kan makkedami hadese, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah," to. De nakkeda patamai suruga, makkedami bangungang bola ku ilalenna suruga. Ih, iya ko de nassempajang, ibangungang. Tapi de natama. Ko dabbami kada-kada bolami laleng. Sabara ko, Pak, dega goncina mubawa. Iya, makanya ke apa de sempajang laloki ko makkeda maka de jamamui. Maga gampang taccioki, loki ko tu makkacilla ko tu sunna ko masiri-siriki. Aregi monri pita tama ko masiri-siriki tamumi jolo. Iya ko takata bereni maeng kata kadega wissa ubaca cio banni, kada banni dega ga puang wissa makkacio makko imang Allahu Akbar. Akkadagi idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Iya nakampa na imange kampa toni. Ah, kamana tu ko dega. Iya. Awalnya begitu. Padahal iya ko sempajang, Pak, namaka gampang bacana. Allahu Akbar wajib, Fatihah wajib, syahadat siba salawat wajib, beda sallallahu to, iya mitu wajib lima. Iya tapala iya tu lima eloni massempajang. Makanja mi ko to mabbere jama idi de na makanja na accuni mabbere jama nasaba engka tu barakkana bere jama, apalagi okko monrinna imange, tapi aja tosi tabarani lao ko dega tappu. Mega to tu lo mallulu-lulu lo kornasa koro makanja. Tapi memang makanja. Pitu tau okko monrinna imange makanja ladde. Cuma de mi na cocok yala dasar ro makkeda ko manenni ro melo lo. Apa iya ko pakkiro, mallibu pa masigi yakkibua supaya monro maneng itekki monrinna imange. Nappani ko sap pertama tu makkakaki makanja sap pertama, degaga tau tolak iya tu sap pertama, makkeda makanja. Tapi engka pa lebbi makanja dari sap pertama, sebelah kanan, ashabul yamin. Kananna imang, iya tu nillau doang malaika. Tapi de to na cocok ipake tongeng iyaro, apa iya ku iya siro melo yala dasar, lo basi matu kiri. Atau nabawa te Pu Imang lo koro sunna masigi, kada koro tiko sunna monro Pu Imang. Na to kanan mana gini. De na cocok. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Namo maga tanrena fadilana sebelah kanan, na tette imange monri tengah. Iya, maki, apalagi ko makkedaki sap pertama makanja. Iya, ko engka tau, Pak, mega tokko masigi, naseng aja na yawa sempajang jolo, apa sap katellu mi wonroi. Gelombang kedua pi matu, ya, sap pertama na wonroi, mega pelanna. Kan begitu, makanya dari dulu itu fadilah tidak bisa merubah hukum. Iko dega ko, iya mi ko lobbangi sebelah kanan, laoni okoro, iya ko mallise, apa ni kiri, leangnge natala. Iyanatu saba na berlomba-lomba lao masigi e. Depa baja tama wettu ka memang ni malonro. Nappa ni makanja tudanna de nakedo. Iyo poi di we makkadabi pakkato bae barakallahu na tuli celleng. De topa gaga me maju mami na lao monri maneng. Iya re. Rajinna. Iya, tapi de to nakko tau Sengkang ini. Insya Allah. Iya. Iya. Kemudian, sempajang onna jadi upasengi wasiat. Ini wasiat ulama-ulama kita. Makkada iya ko engka sussa toloi, aja tapatamai Facebook e. Aja tapatamai WA e. Aja takkibua status. Dega penyelesaian ko itu. Megi gamitai. Akkibuani gare status matu ko rewaki. Makkada mohon sahabat FB, saya punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Siapa yang bisa bantu? Degaga makkada kirim nomor rekening, makkada maneng mi up, up, up. Degaga. Iya. Iya, nengka tau nengka masalahna. Paling makkadami, "Sabar sayang." Iya gare. Iko tapatamai Facebook pede mancaji sussami. Engka pa tau maladde, Pak, bali bolana dewa mappangewang, nakkibuai status. Asa ternyata kau pengkhianat. Banyaknya kebaikanku kau lupakan semua. Nappa napenre ko Facebook e. 5.000 tau stres. Sininna bacangi nasa ternyata gaya na masuk iye. Padahal bali bolana mi melo nasinggung. Tau dena Facebook. Facebook e, 5000 sahaba'na mapeddi ulu. Dengere. Jadi iyatu sussae ko tapassui pede mancaji sussai. Tapatamai. Bettuangenna alewe nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka sempajang. Makuami tu, macanringi lakkai, sempajangi. Aja tillo doang. Mabbaine kamani hana depa nalettu doangetta. Assempajangi, assempajang sunna hajja asenna. Aga panguppuna, sembarang, kekegi manyameng tabaca. Okko suju paccappurengnge aja tabbere sallang. Okko suju paccappurengnge, tillaui okkoro aja naleppakengngi lilla, atto ati tapake, tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, anu magampang, ipatabbali bawang atinna selesai. Anu magampang, Puang Allah Ta'ala makatenni toncina ati, ya muqallibal qulub. Na maka gampang. Iyo pokok makkeda widi di, anu loni massanro nappa ni pede mega masalahna. Iya nanengka sempajang nopa, nattengi Nabitta lao kacenga-cenga. Okkono Puang Allah Ta'ala, na iyatu lebbi missengi masalamu. Iyamitu makkatenni atinna sininna atanna. Okkonaro millau, namagampang. Pada ko Pak Bupati tu, engka masalata. Pak Camat mappakere-kereng, atau Pak Lurah, laporo banni ko Pak Bupati. Iya ko macawe ko Pak Bupati, nakalbawa tajenni, lau pacaka ko baja, langsung paca. Magai, nasaba alena punggawana, makko mati Puang Allah Ta'ala, makkeda tajenni, iya perlu bakko atinna, natabbali. Kan makkiro, maka gampang ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya aja nataddennuang makkeda ustaz e, mabela mopa ko ustaz e. Engkami tu tau macawe, kega indo e macawe. Nasaba degaga lawai paddoangenna. Pintu langit dibuka. Yang kedua, bainewe. Iyaro idi depaga baine tasabbaraki. Ega. Attunru totoni. De massinggung, mapparingerrang maya. Iya tu ko massinggungi, iteppu asenna. Iya ko mapparingerrangi, degaga asenna. Iya. Iya. Bainewe tu macawe. Makanya ketika ada masalah yang dihadapi suami, istri mestinya berdoa. Langsung berdoa. Carana Puang Allah Ta'ala supaya kita ditarik ke situ. Illau dongi, assempajang alaki wae jenne napa massempajang. Illau dongi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Istri itu dekat sekali. Nasaba depa nakkai limanna nitajang memang okko malaika. Depa nakkai limanna. Itu luar biasanya istri itu. Makanya itu orang-orang hebat. Saya sering cara makan, coba orang hebat. Soeharto kan hebat. Niga mulle jatuhkan, nggak bisa. Tapi kapan dia bisa jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Selesai. Habibie juga begitu. Orang hebat. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, nggak bisa berbuat apa-apa. SBY sampai hari ini masih hidup. Tapi kebijakannya tidak bisa lagi kayak dulu. Karena Ibu Ani sudah tidak di sisinya. Itu hebatnya wanita. Ini yang kadang orang lupakan. Di balik tangan yang lembut, yang tidak bisa melakukan pekerjaan besar, tapi di balik kesuksesan dari usaha yang besar, itu ada campur tangan istri yang luar biasa. Makanya kuncinya, ya ko meloki mabbarakka, malomo atuo-tuongetta, tapakanjaki pappojitta lokko beneta, insya Allah. Itu kuncinya. Iyana makanja mo kasih sayangta lokko beneta, insya Allah mabbarakka atuo-tuongetta. Itu aja kuncinya. Iya miko tuli mappangewangi. Abbarakki. Lebih baik mengalah, Pak. Ya ko manenna baineta makko bani. Takkeda bani, wah, anu sih, tes-tes keimanan nih. Kada maga sabbarakku tes-tes sih. Iya. Iya. Jadi makanya itu kuncinya. Supaya magai atuo-tuongetta napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi jangan coba-coba melakukan penyelewengan. Tidak, Pak. Namo pakkapala Korang, penghafal hadis. Lima waktu tidak pernah alpa sholat berjamaah di pesantren. Tapi ketika dia melakukan perzinahan, dia jatuh sejatuh-jatuhnya. Yang hafal saja 30 juz bisa dihinakan, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Coba. Makanya santri jangan coba-coba melakukan sesuatu yang sangat dilaknat oleh Allah. Jaga baik-baik itu. Idi aroane jalal. Pejabat yang melakukan perzinahan pasti jatuh. Sehebat apapun dia. Tau sogi melakukan pasti jatuh. Karena okkiro monro barakka. Makanya itu ko makkunrai millau doang itu tiga kali lebih cepat doanya diijabah. Makanya ko engka gaga, Pak, namarejjing, talengi beneta na millau doang. Iya. Cepat itu. Iya ko matengngai, tambaiwi. Namega millau doangi. Tapodangi lakkaitta, Bu, makkedai, meka apa itambai paddoangeng iya, Pak. Iya, tapi saya yakin ibu-ibu tidak mau. Makkedami ibu-ibu, taroni apa millau doang. Makanya ketika ada masalah minta doa. Dan yang paling cepat adalah sholat. Tapi engka wettunna, kega sempajang kaminang makanja, kega wettu massempajang kaminang makanja di saat kita waktu tenang. Kega netu ampai biasa sempajang tahajud makanja ladde di waktu itu. Sepertiga malam, ke malaikat no oko tu, natajangi, oko kiro mangillau doang. Tapi upasangi, iya ko to massempajang, sisumpu memangi. Iyatu sempajangnge khusyukna dene saliwenna, Pak. Aga senna, dene lalenna. Nasaba makkadami an sholatihim, de nakkada fi sholatihim. Iya kene makkadai fi sholatihim berarti ki lalenna. Iya ko makkadai an sholatihim berarti sebelumnya. Makanya mappammulai pakeangnge, jenne'e, onrongnge melo massempajang, itu mempengaruhi kekhusyukan sholat. Iyampai kollai malleppa tu tena baju baru, manyameng massempajang. Ko iya mitu tuli assussuangnge pusa, siba assussuangnge bolo melo ipake indo kasina. Nggih, makanya usahakan engka paketta melo pi pake massempajang nappa ipake. Usahakangi paketta iyaro memang makanja makkada mapaccing. Aja na pabbere caleg tala tapake massempajang jolo. Kecuali menre ni mancaji anggota dewan, nappaki nalepa sidekka, iyaro tapake, wedding tapake. Pae ko nuna bere tu te makanja ipake massempajang. Iya miko passogo, aja. Apa namoje tu tala de to tamadosa. Iya caleg Sengkang ko massogo i, de madosa tu. Tau mattarima de to namadosa, tamami ranaka. Iya. Pa makkeda hadese ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. Iya, itu kuncinya. Tapi inti hakikat, makna hakikat sholat, engka sitongenna baca ko tilalenna sempajangnge sisambung-sambung, de nawedding ko de niale sakta. Pangka saktana tu, termasuk di tahiyat itu. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Itu pada appalanna narekko tollo melaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, itu pahalanya sama kalau kita berhadapan langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, iyatu pada appalanna narekko laoki siruntu sininna wallinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna lino. Iyatu bawang tellu lappae ada, itu sudah mengkapar pahala yang besar. Iya ko nissengngi te hakikatna iyatu, Pak, napahadere memang to tu Nabitta nappa nabere selleng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.